بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali ku, manga Bangsamoro, babay mama, pagilay sa kanu nia man a kapangagi tanu sa kanu nia a gay na Ahad. Ya sia paganay na kadsukur sa Allahu Ta'ala sa nasampay nu umul tanu manem su nia a gay. Endu mangeni tanu sa Allahu Ta'ala sa pamalasan tanu nin sa mapia a madakel sa kanu nia a manga galebekan tanu sa dunia akhirat. Kagina ka maitu na ya tanu mambitiala saguna na bagu den a topic atawa ka maudu. Ya maitu na su manga tanda nu dipunget u Allahu Ta'ala sa kanu ulipen nin. Amaika mailay nia ba sa kanu tau, babay mama, manggula sa lekanin atawa ka aden sa lekanin na nia ba i manga tanda sa ya nin maana na entu ba a tau na aden lun su lipunget u Allahu Ta'ala a namaluy sa lekanin. Na kagina ka maitu na punan tanu i nia ba, nangalabi ta nia ba na inisulat u manga ulama a nabagel bun a manga dalil, manga tanda sia sa Quran endu hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na dait a benal nia ba a tanudan a tau, itagu nin sa ginawa, kagina upama ka aden sa lekanin i ikaisa kanu nia ba a tanda, na itagak nin atawa ka magumbaya sekanin sa ya maitu na taubatan. Na ya nia pagan-paganay a ikaisa a tanda. Ya nin maana na amaika aden, maaden kanu tau i nia ba, babay mama, na ya nin maana na tanda sa lipunget u Allahu Ta'ala na nia. Tig nin a, أن يجعل الله له البغضاء وسوء الذكر والأحدوثة في الدنيا. Ya katimbelan a maana nantu na amaika su entu ba a tau a Muslim, babay mama, ka ya nin maana na inumbalan u Allahu Ta'ala sekanin sa nalipungetan nin. Uway. Endu dikena mapia i tudtulan lun, dikena mapia i bitiala lun i entu ba a tau sia sa dunia. Ikaisa i namba a tanda. Sia maitu na amaika su entu ba a tau ka mawag i tudtulan lun, endu mawag i bitiala sa lekanin sia ba sa dunia nia, na tupan ka maitu ba na aden u inumbal u Allahu Ta'ala a lipunget a inenggay nu Allahu Ta'ala sa lekanin. Ya maitu na kagina entu ba a tau, na tupan ka su tau ka ya nin maana na dikena mapia i tudtulan lun endu bitiala sa lekanin nu manga tau sia sa kanu nia ba a dunia, na ya nin maana na aden u di mapia a manga galebek nin, endu aden u di mapia a manga sipat nin. Na tupan ka maitu ba na ya nin maana aden lipunget u Allahu Ta'ala sa lekanin. Na serta na nia su kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pakikinegen tanu, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nakabpun kani Abi Hurairah. Aya pidtalu ni Abi Hurairah, pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tig nin, إن الله إذا أحب عبدا دعا جبريل فقال إني أحب فلانا فأحبه atawa ka فأحببه. قال فيحبه جبريل ثم ينادي في السماء فيقول إن الله يحب فلانا فأحبوه فيحبه أهل السماء. قال ثم يوضع له القبول في الأرض. وإذا أبغض عبدا دعا جبريل فيقول إني أحب فلانا، إني أبغض فلانا فأبغضه. قال فيبغضه جبريل ثم ينادي في السماء إن الله يبغض فلانا فأبغضوه. قال فيبغضونه ثم توضع له البغضاء في الأرض. Ya katimbelan antu a hadis, maana nin. Na amaingka kalinian nu Allahu Ta'ala su isa a taw, isa a taw, atawa ka kalinian nu Allahu Ta'ala su isa a ulipen, ya nin mana su taw, babay mama. Na tawagen nu Allahu Ta'ala si Jibril. Ya edtalun nu Allahu Ta'ala sa kani Jibril, su malaikat a si Jibril. Na tig nin, saki tig u Allahu Ta'ala na kalinian ku si kuana. Pasabutan nin kani Jibril. Entu ba, tawagen nu Allahu Ta'ala si Jibril, sa tig u Allahu Ta'ala, saki tig nin na kalinian ku si kuana. Na kagina ka maitu na kalini ka. Kalini ka tig u Allahu Ta'ala kani Jibril. Na ya mambu nggulan ni Jibril na kalinian ni Jibril. Ulian antu, na temawag menem si Jibril antu sia sa langit. Sa ya nin mana makamana-mana ipaganaun sin. Sa edtalun nin tig nin su Allahu Ta'ala na kalinian nin si kuana, na kalini nu sekanu manga taw. Na kagina ka maitu na kalinian namba antu nu, ya nin mana taw nu langit, ya nin mana su taw nu dunia. Na ulian antu ba, na amaingka maitu ba i manggula na taw ba antu, na kalinian namba antu nu manga taw sia sa dunia. Matun nengka i ya nin madsipat na kalinian nu madakel a taw. Kalinian nu madakel a taw kagina entu ba mambu na linian nu Allahu Ta'ala, na initawag nin menem kani Jibril i kalinian ku si kuana, na bali si Jibril menem na initawag nin sa kanu manga taw, ha? I kalini nu si kuana. Apia entain, upama na kalinian nu Allahu Ta'ala. Na maitu amaingka kalipungetan nin menem, na tawagen bun menem u Allahu Ta'ala si Jibril sa tig nin saki tig nin na kalipungetan ku si kuana, kalipungetan ku si kuana. Ha? Ulipen ku na bali temawag menem si Jibril sa tig nin, uway, upama na tig nin kalipungeti nu. Taman sa kalipungetan nu manga taw sa upama sia sa dunia. Na bali entu ba a taw, na entu menem ba i manggula na kalipungetan nu madakel a taw. Ya nin mana, na amaingka su taw a kagedam nin kanu ginawa nin atawa ka katun nin kanu ginawa nin i kalinian sekanin nu madakel a taw. Na apia ngin pan mana, ilay nu den ka tamupan ka su taw a kalinian nu madakel a taw na tamupan maitu ba na mapia bun i ukit nin. Mapia bun i ula-ula nin. Pakasugat sekanin kanu ukit nin. Na tamupan menem ka kalipungetan nu madakel a taw, na apia ngin pan. Na upama na eksaminen nin i ginawa nin, upama nu sakit, ka apia ngin pan. Na aden antu na aden di nin kasugat kanu manga ukit nin. Na nia den ba i normal a manggula. Na su taw a upama maginuntulan, na insya Allahu Ta'ala apia ngin pan. Na upama ka aden matun nin a malipunget sa lekanin, na ya bun madakel na malini sa lekanin. Upama menem ka aden kalipunget sa lekanin, na entu ba kalipunget antu sa lekanin, dikena bun pakasugat i ukit nin. Na ugaid a su langun nu manga mapia a pakasugat i manga ukit nin, na apia ngin pan na kalinian nin entu ba a taw, entu ba i pakasugat antu. Ya menem di malini sa kanu di pakasugat, na su di bun pakasugat. Kagina ka maitu na entu ba i tanda. Entu ba i paganay antu a tanda, manga pagali ku manga Bangsamoro, na tembupan ka su taw ka ya nin mana na mapia i kalinian nu madakel a taw atawa ka mapia i tudtulan nin, udi na mapia i bitiala sa lekanin. Sia sa kanu nia ba sa dunia nia, sia ba sa kanu manga madakel a taw. Na tamupan ka maitu ba na ya nin mana, na u ba pakasalita ya nin mana su Allahu Ta'ala, na inumbalan nin ba entu a taw sa ukit sa kinalini nu manga taw sa lekanin. Entu ba i pedtalun antu a tanda a nalinian nu Allahu Ta'ala su entu ba a taw. Na entu ba i paganay antu. Ikadua a tanda sa ya nin mana na su taw antu na aden sa lekanin i lipunget u Allahu Ta'ala. Aden sa lekanin i lipunget u Allahu Ta'ala. Entu ba, paganay antu a, na entu ba. Tamupan ka su taw antu ka ya nin mana na di kalinian nu manga taw sia sa kanu dalepa, na maitu ba ya nin mana, na entu ba i tanda antu a inumbalan nu Allahu Ta'ala entu ba a taw sa ya nin mana aden lipunget u Allahu Ta'ala sa lekanin. Kagina tamupan maitu aden kanggalebek nin a galebek a upama na pakasulang, di mapia. Uway. Na upama ka kalinian nu Allahu Ta'ala, ha? Na apia ngin pan na kalinian nu madakel a taw, ugaid a sia sa palet intu upama na kapegkalini. Ya tanu nia bitiala na su manga tanda-tanda, ha? Kalipunget u Allahu Ta'ala sa kanu taw. Na kagina midsaged i hadis a nia. Hadis a nia binatia tanu na malendu, na nalabit i amaingka su taw a kalinian nu Allahu Ta'ala, na katusan bun ka ulian nu katawag u Allahu Ta'ala kani Jibril, na temawag bun si Jibril sa kanu manga taw sa kalinian, na ugaid a ya point sia sa bitiala tanu na sa ulian nin a nia, Tumawag man si Allahu Ta'ala, itawag nin kani Jibril i kalipungetan ku si kuana ulipen ku, na tumawag si Jibril na kalipungetan ba antu nu madakel a taw su taw antu. Na nia ba i tanda nia, pagan-paganay, ya nin mana tanda sa aden kanu taw antu i lipunget nu Allahu Ta'ala. Ikadua a tanda, amengka aden kanu taw a babay mama i nia ba na aden sa lekanin i lipunget nu Allahu Ta'ala. Na tig nin a, an yuhibba ma yubghidullahu ta'ala, an yuhibba ma yubghidullahu ta'ala, wa yubghida ma yuhibbuhullahu ta'ala. Temupan ka su taw na kalinian nin su endaw i di kalinian nu Allahu Ta'ala. Na ya nin manem di kalinian na su kalinian nu Allahu Ta'ala. Na temupan ka mamba i sipat a taw, na ya nin mana na aden lipunget nu Allahu Ta'ala sa lekanin. Panun antu, balinganan tanu. An yuhibba ma yubghidullahu ta'ala, ha? An yuhibba ma yubghidullahu ta'ala, wa yubghida ma yuhibbuhullahu ta'ala. Su taw antu, babay mama, na kalinian nin su ikalipunget nu Allahu Ta'ala. Na ya nin manem di kalinian na su kalinian nu Allahu Ta'ala. Pakadsaliu. Su kalinian nu Allahu Ta'ala, ha? Su di kalinian nu Allahu Ta'ala, na entu ba i kalinian nin. Su taw antu. Su di kalinian nu Allahu Ta'ala, entu ba i kuana, di nin kalinian. Su di manem kalinian nu Allahu Ta'ala, entu ba i kalinian nin. Na ilay ka. Ka madakel a taw a maya ba. Langun-langun nu upama na sungkang sa Islam, na di nin kalinian. Adi, ampun bu. Su langun nu sungkang sa Islam na kalinian nin. Na inunta entu ba sungkang antu sa Islam na di kalinian nu Allahu Ta'ala ba entu. Su pakaayun nem sa kanu agama Islam, ha? Na ngin nganin, di nin kalinian. Na keta nu nia, apia di bun ged pembitialan nia sa kuana, madakel ged ba ka maya ba. Madakel ged ba ka taw a Muslim a maya ba. Upama uras a maiyanguan sia na, sa nia ba pakaragian na kabatia sa Qur'an. Na namba kabatia sa Qur'an, upama bu i nia na kalinian nu Allahu Ta'ala namba. Na di nin kalinian intu ka tindi. Ka ya ibetad sia na nandur sa na manga inisapal. Aden antu a tig nin, upama na kanday-unday i ibetad sia. Na entu ba i kalinian nin, inunta na di kalinian nu Allahu Ta'ala intu. Na inunta na ya kalinian nu Allahu Ta'ala, maitu ba sa bitiala tanu antu, na entu ba i katimbelan, manga pagali ku, manga Bangsamoro, kagina nia man na mapia i nia, ka madakel ba na upama nin nia, basta su taw a ya nin kalinian na su endaw i di kalinian nu Allahu Ta'ala, na ya nin manem kabensian na endaw i kalinian nu Allahu Ta'ala, na ya nin mana namba a taw na kalipungetan nu Allahu Ta'ala, aden sa lekanin i lipunget nu Allahu Ta'ala. Na ngin a dalil i nia ba? Na su Allahu Ta'ala na pinasabutan nin, inipayag nin i manga taw a manga mu'min, tidtu-tidtu pamaginugutan, entu ba i manga ulipen nu Allahu Ta'ala tidtu-tidtu, kalinian nu Allahu Ta'ala, na ya nin bun kalinian na endaw i upama na kalinian nu Allahu Ta'ala. Nia su kadtalu nu Allahu Ta'ala a sia na dalem Suratul Hujurat, ya nin ayatan na, ya nambal a ayatan na 7. Idtalu nu Allahu Ta'ala sa kanu manga taw antu a, ya nin mana, pamaginugut silan, entu ba manga taw na entu ba i kalinian nu Allahu Ta'ala, nia pidtalu nu Allahu Ta'ala kanilan, sa bitiala sa kanilan, tig u Allahu Ta'ala, "Walakinnallaha habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum." Su Allahu Ta'ala, entu ba i katimbelan nin, su Allahu Ta'ala na ya nin nalinian sa lekanu, sekanu a manga ulipen nin a manga mu'min, na ya nin nalinian sa lekanu na kapaginugut su Allahu Ta'ala. Na entu ba i inibanda nin kanu pusung nu, manga pusung nu. Entu ba kalini antu sa kanu Allahu Ta'ala atawa ka entu ba inugut antu sa Allahu Ta'ala. Wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Na bensian nin manem i, na bensian nin sa lekanu i pedtalun a kakapiri, endu kandupang, endu kasungkang. Ulaika humur rashidun, entu ba i manga taw a silan ba i nangatutulu. Ya nin mana i ayatan a nia, na temupan ka su taw antu ka ya nin kalinian na dikena su kapaginugut su Allahu Ta'ala, endu dikena ya nakabanda lu kanu pusung nin na su pedtalun antu inugut su Allahu Ta'ala ka makagelida ka ya nin mana na, ya nin kalinian na kakapiri a galebek endu kandupang endu sungkang, na ya nin mana entu ba i taw antu a, ya nin mana ya nin kalinian na su ikalipunget u Allahu Ta'ala. Na ya nin manem ikalipunget na su kalinian nu Allahu Ta'ala. Na entu ba. Na nia ba na tembuan tu su tau na enggelam-gelam nin, sekapen nin i ginawa nin, ngintu su manga galebek nin antu. Na entu ba a kalinian nin ba antu enggalebek. Sa apia ngin a galebek. Na ilen nin u ngin a namba na kalinian nu Allahu Ta'ala namba. Kalinian nin ba na penggalebeken nin. Atawa ka di kalinian nu Allahu Ta'ala. Ka temupan ka su penggalebeken antu a labi-labi pan su kalinian nin ged enggalebek. Ay peliu tene upama na manga simba a nia. Na ya nin mana temupan ka entu ba kamay nin, idsa nin atawa pakikinegen nin, umengka sungkang sa kanu agama Islam inunta kalinian nin ged enggalebek i entu ba na taubat sekanin, magumbaya sekanin. Na sia taman sa mapeg na nia ka endu pakadsabu-tabu ged. Upama ka sambayang. Na temupan ka su tau namba sambayang anan na ikaisa ba nia ba tidtu-tidtu kalinian nu Allahu Ta'ala galebek kadsambayang. Na temupan ka di nin kakalinian, di kalinian nu tau su kadsambayang, na nan den ba su kalinian nu Allahu Ta'ala. Na nia ba i mana na ipedtalu tanu nia. Upama na kalipunget, temupan ka kalipungetan nu tau, di kalinian nu tau su kalinian nu Allahu Ta'ala, na nia nin mana na iu su lipunget. Na temupan ka di nin kalinian i kapedsambayang, ka di edsambayang, na entu ba sambayang antu na kalinian nu Allahu Ta'ala entu ba. Na ya nin mana iu sa kanin na kaped a di nin kalinian. Na ya det na su kalinian nu Allahu Ta'ala na kalinian nin. Su ikalipunget nu Allahu Ta'ala na ikalipunget nin. Sa ya nin mana di nin kalinian. Temupan ka makadsaliu, na entu ba ya nin mana na iu sa kanin su lipunget nu Allahu Ta'ala sa maitu den ba sa nalabit tanu antu a dalil. Ikatelu, ya nin mana, upama ka maaden kanu tau i nia ba, na ya nin mana iu sa kanin su tanda a lipunget nu Allahu Ta'ala. Na tig nin, أن يتمادى في عصيانه وغيه وضلاله فلا ينتقل من معصية إلا إلى أختها ولا يوفق للتوبة ويموت على ذلك. Na su tau antu, na entu den ba i tatap, ya den tatap salkanin na kasangkang. Ya den katatapan a galebek nin na kuana sungkang. Sungkang sa kanu Allahu Ta'ala. Maksiat sa Allahu Ta'ala. Na entu den ba i tatap, di den sekanin magumbaya. Entu den ba i steady. Uway. Tatap nu ba, entu den ba di den balin. Taman sa amengka makanggalebek sa maksiat isa, na di nengka mapanginam sa maya, basi temelen den. Kagina mambu kuana, na ka amaingka ka man magumbaya entu sa entu ba maksiat, mate ba kanu maksiat, satiman a maksiat i enggulan nin. Na entu kinaman ta sa maya basi kagina tidtu i kapendangutan nin, na entu basi di nin galebeken i manga ped a nia, manga maksiat. Na di ka di. Ka upama na mendangutan, ulian antu na mababay manem, sia sa kapamabay, ulian antu na salakaw manem. A manga kuana, ya nin mana pamagatat. Ya nin mana madakel benal i embangan na upama na kamaksiatan nin. Na entu den ba i katatapan, entu den ba i ya nin katimbelan i bitiala nia, na أن يتمادى في عصيانه. Temupan ka su tau ka ya nin mana na di den magumbaya. Ka amaingka ya den tulayun, steady a galebek nin na kapedsungkang sa Allahu Ta'ala. Aden antu a maya da bun penggalebeken nin na maya mata kapaya maya nia, manga maya kapendangutan, dusa, ugaid na di pedsambayang, di pebpuasa. Endu padsan a manga galebek. Di nin ipedtunay su manga kawagib u madakel a tau, labi-labi su amaingka su kamal. Na aden antu ya matagu sa ginawa, tig nin, endaw man penggulan ku mawag, ka dikena ku panegkaw, dikena ku pendangutan, dikena ku pamabay, sa ka masiaw man ba entu kadupangan, na di entu kapedsambayang. Ka nia den ba manga pagali ku manga Bangsamoro, di ba nia kadsambayang sa lima waktu na tidtu-tidtu a upama na masla a kabaradusan. Uway. Ka nia ba su nambitiala tanu a manga kabaradusan ba nia a manga masla na madakel benal. Madakel benal. Dikena ba, nakalabit tanu sa kanu katademan nu bu su ngin su muhadara tanu, nakalabit tanu sa manga labi 20 bun a embalangan a manga masla a kabaradusan kagina nia manga kabaradusan nia, aden manga masla, aden manga naut. Na ped a nambitiala tanu ba sa manga masla a kabaradusan na kasakutu sa Allahu Ta'ala. Ya nin mana pamer besa maya kapanunggiung a nia, kadtunung, kapagalamat, na namba kashirik ba nan, shirik ba namba, na masla benal a kabaradusan, ngin pan, kadzina, kapanegkaw, kapendalebut. Na nakuyug bun, maitu bun su katagak sa sambayang a lima waktu. Na ilay nu ba ka upama ka su tau ka midzina, na tidtu na upama na Mambibitiala sia sa kanu manga pamageletan nu manga taw a namba na midzina ba na ba taw. Na ngintu ka upama ka di pedsambayang, di mambibitiala? Masiken sia entu sabap, manga pagali ku, sa kagina di ged kasabutan ba su bitiala. Di ged kasabutan su kukuman ka ya det a benal na upama ka di pedsambayang, magedam a benal, mauga a benal na di anan pedsambayang. Uway, di kagedam, inunta bu a magidsan bun sa grade, ka manga masela bun tanan a kabaradusan. Na ya det na maka-change tanu, sekitanu manga Muslim, makadsambi tanu sa ya tanu kailay sa kanu taw a di pedsambayang sa 5 waktu na masela a benal na upama na sakit, masela a benal na kabaradusan. A di anan upama na kapedsambayang. Ka ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ya bu tig nin pageletan nu mama silan kanu shirk endu kakapili, kakapil na sambayang bu. Na entain tig nin i temagak kanu sambayang na kapil. Uway, aden manga bitiala bun nu manga ulama, upama ka tilenduan nin i nia ba, ugaid na entu ba i katimbelan nin. Na masela ba na kabaradusan na sia tanu pawangin. Nia ikatelu antu, manga pagali ku, manga Bangsamoro, entu ba su taw antu na di magumbaya. Ka amaika nengka na istidi sa kanu kapedsungkang nin antu sa Allahu Ta'ala. Na entu pan, tamupan ka maitu ba na usa kanin su lipunget nu Allahu Ta'ala. Ikapat, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na tig nin a alla yazala musahiban li ahlil isyani, mujaniban li ahlil iman. Na ya nengka mailay, tamupan ka mailay nengka sa kanu nia ba taw, babay mama, i ya nin bakaten, ya nin tagapeden na su manga taw antu manga sungkang. Tamupan ka namba i bakaten nin, manga taw a manga ya nin galebek a kasungkang sa Allahu Ta'ala. Mujaniban li ahlil iman. Na di nin kalinian, pananggilan nin i manga taw a pedtinidtu. Di nin bakaten. Pagukagen nin pan upama. Ugaid ya importante sia, di nin bakaten. Na tamupan ka maya ba i taw, na ya nin mana usa kanin su lipunget nu Allahu Ta'ala. Tamupan ka ya nin mana, ya nin tagapeden na manga taw a manga sungkang. Kagina tamupan ka mambitiala ka tagaped a ba nia, pantag bu sa aden antu na mailay, aden antu a inimitin i manga taw a manga dupang, manga sungkang na kapamagilay entu. Kagina aden antu na aden mambu upama na pinggalebek iyan a dikena nin bun paginugutan silan. Ka aden upama na basi aden manga kakua atawa ka aden manga maudi manga sumpat. Na sa kabitiala intu geda, ya pedtalu sia musahiban, ya nin mana entu ba i pedtagapeden nin na manga taw antu a manga sungkang. Na pananggilan nin su manga taw a manga mapia. Na ya nin mana namba a taw, na usa kanin su lipunget nu Allahu Ta'ala. Kagina upama bu ka dikena mapia sekanin, ma di nin bakaten i manga taw a manga sungkang. Na su manga taw a manga pamaginugut, na entu ba i det a upama na maya tagapeden nin endu upama na idtampilan nin. Pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu hadis nin, tig nin, "Ar-rajulu ala dini khalilihi, falyanzur ahadukum man yukhalil." Su mama atawa ka su babay. Uway, mama u i kapayagan, uway na kuyug su babay. Su mama, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na lu nengka pagilayn atawa ka ped a pagilayn nu su mama, na lu sa kanu agama nu entain a ipegkalimuan nin, entain a ipebbakat nin. Apia ngin pan, na su mama tig nin na mailay nengka su style nin, atawa ka ukit nin, lu sa kanu agama nu entain a inipakat nin. Na kagina ka maitu, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ilay nu i isa salkanu u entain ba anan i bakaten nin. Ya maana na nia, usayan nia hadis sa mapantek na su taw na katusan nengka bun ka endaw i pakat nin, na apia ngin pan na maitu ba. Ilay ka nengka, upama ka su taw, mama atawa ka babay, na sia nengka pedtusan sa kanu pakat nin. Ka endaw i galebek a pakat nin ba anan, na apia ngin pan na makasawit den sekanin. Uway. Uway. Na tembu antu pembipianan i kapebbakat. Kagina aden antu mambu pagan-paganay pan, na upama na ya nengka manga pakat, upama na mangaug. Na seka mapia. Kauget-kauget ba antu, na matundang ka nilan den. Kagina nia ba, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su kapebbakat, na sia ba, tembu antu binentuan sia ma, ken ka sia ba kagina apia ngin pan na malu ka nin upama na kakumbensa. Uway, malu ka nin upama na ngin pan na katundan. Sia sa kanu manga ukit. Makua ka nin. Kagina tembu pan bedtalu i kapebbakat a nia, ya mana tiga basta teme su close nin. Su ipegclose-an nin. Maya pebpanabasa na maya su nakabasaya nin sa bumbul. Na namba, na ingatan tanu i niya ba. Ka ya bakaten tanu endaw i mapia. Na niya ba, tamupan kami nin kasutawan tanu, ya nin ipembakat, upama na ipendayambida, tig u manga lukes, na su manga taw antu manga sungkang, na sanggilanin manem, ka di nin kanilan su manga taw pamaginugut sa Allahu Ta'ala, aden iman nin sa Allahu Ta'ala, na entu ba na lu sa lekanin su lipunget u Allahu Ta'ala. Na lu sa lekanin su lipunget u Allahu Ta'ala. Na ikalima, na tig nin, alla yuhafiza ala faraidillah, ala faraidillah. Alla yuhafiza ala faraidillahi wa arkanil Islam. Fala tarahu illa mutahawinan bis salati, mutakasilan anha. Mutakasilan anha wa mudayyi'an li huquqillahi wa huquqi ibadihi, ghaira mubalin bi awaqibi dhalika fid dunya wal akhirah. Na menem ka entu ba a taw na di nin tiyakapan su manga iniparadu nu Allahu Ta'ala. Endu su manga rukun nu Islam na di nin tiyakapan. Ya nengka maya sa lekanin na kapanalipenda. Uway, kapanalipenda sa kanu kadsambayang, endu mapuk sekanin sa kadsambayang, ha? Endu pendiang-diangen nin su manga kawagib u Allahu Ta'ala, endu su manga kawagib u manga ulipen u Allahu Ta'ala, na su manga manusia. Na da sa lekanin i upama na pangilabut nin sa kanu kaugan antu ba sa dunia akhirat. Ngin antu ba kaugan antu ba? Entu ba i di antu kapapariha sa kanu manga iniparadu nu Allahu Ta'ala. Maitu bun su manga rukun nu agama Islam. Na maitu bun na ya nengka maya mapuk ka benal, endu matalipenda na da sa lekanin intu. Na maitu bun i di kapedtunay sa kanu manga kawagib u manusia. Madakel a taw na madakel maya ba a taw, upama na maya ba i galebek nin. Na ilay nu den ka uman i isa na idtembu-tembu nin sa ginawa nin. Na amengka aden sa lekanin i niya ba, na ya dait na jekapen i ginawa nin sa tidtu-tidtu magumbaya. Magumbaya ka ya nin mana na lu sa lekanin su lipunget u Allahu Ta'ala. Lu sa lekanin su lipunget u Allahu Ta'ala. Baumanan tanu. Ngin antu, alla yuhafiza ala faraidillah. Di nin parihalan. Ya pedtalun antu parihalan na tiyakapan sa ya nin mana itunay nin su manga iniparadu nu Allahu Ta'ala, ngin i iniparadu nu Allahu Ta'ala, madakel ba i iniparadu nu Allahu Ta'ala. Ped den su maya ba i kadsambayang sa lima waktu, kapuasa, magan sa maya ulan nu Ramadan niya. Uway, kadzakat, uway, kaghadji upama. Katabang sa kanu kapaninindeg sa kanu upama na agama Islam. Kanjihad. Katabang kanu kapendakwa. Madakel benal a kawagiban niya. Kalimu sa kanu manga malubay a manga taw, manga miskinan. Uway. Di kapamunu ka manga kawagib i namba. Taman kanu salakaw pan. Su manga kawagib u upama na manga ulipen manem. Na madakel benal. Labi-labi su taw antu pegkamal. Aden kamal nin. Awa. Su taw antu aden kamal nin. Gemanat sa presidente. Taman sa embaba den sa kababa nin sa endaw kapitan. Su manga mayor, manga gobernor, taman kanu manga pebpanalangu-langun a namba. Na midsimbul i manga umengka di nilan parihalan. Dikena pan entu a manga taw antu manga posisyon, ka langun nu manga manusia. Ugaid na uman namba-namba i manga pedtiyakapan nin a kawagib, namba manga taw a manga posisyon nin. Ka entu ya da antu manga posisyon nin, na sia bu silan isa-isa sa su manga kawagib u Allahu Ta'ala antu manga kadsambayang, kapuasa, kadzakat, taman kanu salakaw pan. Naka-plus kanu manga taw antu a pamegkamal i kawagib u madakel a taw. Ngintu i pedtunay nilan, atawa ka pendiang-diang nilan? Su kawagib u upama na dalpa a ipapegkapia sa kanu upama na inged. Namba kawagib u madakel a taw i nan kagina amengka pakanggulan na pakasawit su madakel a taw. Na amengka su pegkamal antu ka di nin itunay entu ba, na langun-langun antu ba na nakuyug ba entu sa kapendiang-diang sa kanu kawagib u manga ulipen u Allahu Ta'ala. Na ya problema manga pagali ku manga bangsa Moro, amengka mauma su gay a mauli na langun-langun antu ba na mapangetuk. Langun antu ba na makuinta kanu taw. Na tidtu-tidtu i kapasang nin. Ka endaw ka makua sa, endaw ka kemua sa ipamayad nengka, na tembu antu, ya tig nin tidtu-tidtu na tibad a taw, na maitu ba. Amengka mauma su gay a mauli na kuinta, na madakel besen a benal na diang-diang nin, madakel benal na dalimut nin kanu manga kawagib u manga taw, na langun antu ba na mangetuk su manga taw na sekanin i malipung. Ka ya makaidtu sa naraka, a di pan sia sa dunia bu ka. Di bun, upama na umengka su tidtu-tidtu na ya kadtalu nu lukes tanu a nauna a chairman u upama, ya ba i mailpa nia, MI nia, Sheikh Salamat Hashim, Allah yarhamu. Da tig nin natibad sia a taw. Da tig nin natibad sia sa dunia nia. Ka apia ngin ka miskin, ka apia ngin pan asal tig nin na matagel ka, insha Allahu Ta'ala, dikena ka tig nin na timpal. Ugaid ya tidtu-tidtu na timpal su tau sa gay a mauli. Kagina amaingka mbuaten ba antu su langun nu manga kawagib. Magidsan bun i manga kawagib nu Allahu Ta'ala a da nin makatunay, kawagib u madakel a tau a da nin makatunay, na ingatan nin den, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na nia sigurado na benal nia kauma. Na upama ka ipegkagilek nengka i apia su presidente nengka bu a kuana, check-up atawa ka milay sa kanu langun nu manga kinanggulan sa kanu nakasalig sa lekita sa sia sa dunia na ngin i kahangen ku amaingka su Allahu Ta'ala a namalu kanu langun-langun a nakadalem sa dunia. Di makagilek, tidtu-tidtu makagilek, manga pagali ku, manga Bangsamoro. Na ikanem, na tig nin, an yubghida an-nasiha, wa yakraha an-nasih, wa ta'khudhahu al-izzatu bil ithm, idha umira bi ma'ruf aw nuhiya an munkar. Ikanem a tanda sa ya nin mana su tau antu a lu sa lekanin su lipunget nu Allahu Ta'ala. Ya nin mana tanda sa lu sa lekanin su lipunget nu Allahu Ta'ala, babay mama, na amaingka ya nin mana na kabensian nin su wasiatan, kabensian nin su indawan. Tembu pan ka aden menggay sa indawan, orientation. Sia sa kapianan, upama na kapianan na upama na agama Islam, kapianan nu tau. Apia endaw kapianan. Wa yakraha an-nasih, taman sa dikena pan su indawan bu antu, mismo indawan ka apia su pangusiat na kalipungetan nin. Na ngin pan, wa ta'khudhahul izza, amaingka makineg nin i maitu ba wasiatan su pangusiat, na mbuatan sekanin na upama na, ngin pan na, kapamasela. Mbuatan na upama na masakit i ginawa nin. Na nan tu ba sabap lu ba, na makin nin lunsanan su kasungkang nin. Tig nin enduken ka pakapangindaw i nan. Enduken ka pakapangusiat i nan. Katanudan ku bun i nan upama na bansa nin. Entu ba i katimbayan nin. Na upama kabensian nin. Uway. Kalipungetan nin su wasiatan. Ka di nin matalima. Na maitu bun a kabensian nin su pangusiat. Su mismo tu pangusiat, pangindaw. Taman sa ya manggula na ya mbuat sa lekanin na kalipunget. Santu ba, endu mana lunsanan nin su upama na galbekan antu. Na amaingka sugun sekanin sa mapia endu sapaan sa malat, na entu ba i enggulan nin. Na ilay nu a, ngin i dalil nin, pidtalu nu Allahu Ta'ala sia sa Suratul Baqarah sa nia ba na aden kanu tau i maya ba, matun nengka i maya ba a tau a dikena ya makua i amaingka pangusiatan ka sa ikagilek nengka su Allahu Ta'ala, na aden antu a mapia i ginawa nin, ka tig nin, uway, sukula ku atawa ka endaw san, ka sakabias, ka makin malipunget, endu makin mana tegas. Nia su kadtalu nu Allahu Ta'ala sia Suratul Baqarah, ya nin lumilu i ayatan nin na 206 timan, tig u Allahu Ta'ala, wa idha qila lahu ittaqillah, wa idha qila lahu ittaqillah, amaingka edtalun sa lekanin, su tau ba antu a pangusiatan, nia ba, tanda na lu sa lekanin su lipunget nu Allahu Ta'ala. Wa idha qila lahu ittaqillah, amaingka edtalun sa lekanin, ittaqillah, ikagilek nengka su Allahu Ta'ala. Na nia ba, wasiatan ba i nia ba, indawan ba i nia ba. Akhadhathul izzatu bil ithm. Na ya nin enggulan, na ya makatingguma sa lekanin, na kapamasela, kapapulu. Sa taman sa entu ba i kuan nin na makin nin umanan pan i kambaladusa. Uway. Dikena nia mula i upama na, kuana, upama mbaba, ka ya nin enggulan na tegas. Aden pan antu matun nengka pan i kanu manga tau manga nangun a timpu. Na su manga Yahudi, na nangimatay pan silan sa manga nabi. Uway, nangimatay silan sa manga nabi. Na su manga nabi antu pendakwa entu. Na ya nin mana Yahudi. Na ya nin mana na matun nengka bun sa aden bun na kuana da man muna silan makapatay. Uway, aden bun nanggula da bu ged mapia ka minimatay sa matau. Minimatay sa pamandu sa Islam. Uway, sa anan tu da ged mapia, uway, entu ba i tidtu kinimatay lun na kagina pangusiat, pangindaw. Na ilay nu ba? Na entu ba tanda ba entu sa ya nin mana lu sa lekanin su lipunget nu Allahu Ta'ala. Na ilay nu mambu, mapasang a benal ka entu i tau antu pangusiat. Na ya nin antu ipedsampay na su bitiala nu agama Islam. Endaw bun, lu sa kanu Allahu Ta'ala. Endaw manem nakaukit, lu kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ipedsampay manem antu i pangusiat antu. Na ngin kanu ni taman a ku gini pangusiatan a nia, na dikena nia nakua-kua i kuana ka makin upama na pimbuatan na sakit a ginawa, sa nasakit i ginawa nin kanu wasiatan endu su pangusiat, taman sa mimbamasela pan. Na tembu antu na ngin i seged a ayatan a nia, sa ulian antu ba kina Enggula nu tau ba antu a pinangusiatan, sa maitu ba i nanggula nia, makin dikena mimbabaka, makin pimbuatan na kinabapulu sekanin, endu makin nin kinua pan su kabaladusan, na tig u Allahu Ta'ala, fahasbuhu jahannam, walabi'sal mihad. Kagina ka maitu, na ya bu mataw salkanin, umengka mambu i style i namba a tau, na su naraka jahannam. Wa entu ba i upama na ikuana salkanin, ibalas lun, walabi'sal mihad, subla i kapasang i intu a kaulian. Na entu ba i kanu mantu a, na ya nin mana kalipungetan nin su wasiatan, endu kalipungetan nin pan su kabensian nin su pangusiat. Na tanda ba entu sa ya nin mana na lu salkanin su upama na lipunget u Allahu Ta'ala. Na ikapitu, an yu'adiya ahlal iman wa yuwaliya ahlal isyan. Na nia ba a tau, na tamupan kami salkanin, babay mama, ya nin enggalbek na panibaban nin su manga tau antu a pamaginugut. Guntran nin. Uway, dikena nin madtampila ka guntran nin. Apia ngin a ukit a kaguntran nin. Tanudan ka dikena ya bu kapegguntrai me bunu nin pan sa mapeg. Ugaid na di nin pakikinegen. Di nin unutan su entu ba i manga ukit u manga tau ba antu a pamaginugut su Allahu Ta'ala. Inunta bu a pedtuntun na manga tau antu a paginugut su Allahu Ta'ala, dikena kanian intu. Ka ya kigkuan santu ba a kuana, indawan, ya kigkuan santu a upama na ukit, na kanu Allahu Ta'ala minalu sa kanu pitu lapis a langit endu su nakadalem lun, ya nin mana abeg nin, abeg antu ba a pegguntran antu, pegken nin, paginemen nin, langun wata nin, walay nin, trak nin, kapengginawa nin, langun manaut matiwalu a edsukulan a lawas nin, intu ba i pegguntran ba antu, na kanu entu ba a kuana sinemugu antu, sa entu a paginugut antu, na tembu antu ngintu kapedsungkang nin, entu ba, ya nin mana kagina lu su lipunget u Allahu Ta'ala salkanin. Entu ba. Ngin antu, ikapitu, an yu'adiya ahlal iman. Amengka guntran nin. Guntran nin su manga tau antu a pamaginugut su Allahu Ta'ala. Sa kapegguntran dikena me kapembunua pan ka basta di nin ipagayun. Uway. Mangisa ukit a sungkangen nin intu a manga tau antu a pamaginugut su Allahu Ta'ala. Sa kanu ukit u manga tau antu a pamaginugut su Allahu Ta'ala. Na ya nin manem idtampila na su manga tau antu a manga sungkang. Wa yakunu hubbuhu wa bughduhu li ghairillah. Na maaden su kalini nin entu ba a tau, entu ba a manibaba ba antu sa kanu manga tau antu a pamaginugut sa menengka i langun a lini nin, sia sa ukit a lini nin, endu su lipunget nin na dikena lu makasugat sa kanu pedtalun antu a ukit a inibetad u Allahu Ta'ala, me ba i kalinian nin, me manem ba i upama kalipungetan, kasungkang i lekanin. Na entu ba. Na entu ba i ikapitu. Ikawalu, manga pagali ku manga Bangsamoro, na an yakuna ma yuhibbullahu, ha? An yakraha ma yuhibbuhullahu wa yuhibbu ma yakrahuhu. Na su entu ba a tau, na temupan kami kenia ba ya nin mana kabensian nin su endaw i kalinian u Allahu Ta'ala, na ya nin manem kalinian, na endu su kabensian u Allahu Ta'ala, na ya nin mana lu ba entu sa lu salkanin su lipunget u Allahu Ta'ala. Kanu entu ba a tau. Tanda ba entu sa lu salkanin su lipunget u Allahu Ta'ala. Ikasiaw, na tig nin a an yad'ufa, an yattasifa, ampu bu, an yattasifa bima yakrahullahu minas sifati. Na su tau ba antu a temupan ka lu salkanin su manga sipat. Ya maitu na ya nin sipaten. Ya nin kamele gue-gue nin, manga galebekan nin, manga galebek nin. Na su manga palas antu, manga galebekan antu a di kalinian u Allahu Ta'ala. Mana kandalebut, endu kapanalimbut, endu kapagakal, endu kapamalibak, endu kapandalakita, taman kanu salakaw pan, na langun a nia ba manga sipat a temupan ka me kanu tau i maitu me manga sipat nin. Me mana na tanda ba i nia ba sa lu salkanin su lipunget u Allahu Ta'ala. Bali pesegen tanu bun a, manga pagali ku manga Bangsamoro. Ika-10, na tig nin, an yakuna min ahli al-mira wat tasmi' wa min ahli al-fakhr wal khuyala wal ashar wal batar. Wal batar. Su tau antu na maaden sa ya nin mana na mategel entap a lawana, mategel endiskas. Sa kaniskasa da manga kapantag nin. Sia sa ngin manga da bun manga tapek i napendiskasan. Amaingka ya pendiskasan, manga pagali ku manga Bangsamoro, sia sa mapia. Ka nan kaapas lun mana kapendawa. Endu aden antu pendiskas ka endu kauma, endu katunsu, mapia a ukit. Upama sia sa kapegamal, sia sa ukit a kapendawa, sia sa ukit a, ya nin importante kapangilay sa mapia, na kaukit sa kandiskas, na dikena nakaliu intu. Ugaid na kapendiskas sa da den mun kapantag, kapedtapawan a ba sa da kapantag, na taupan ka su tau. Ka nia ba i sipat nin, nia ba mataged tapawan a sa langun na da bun manga kapantag nin. Na ya pan ped na mataged sa endu mabantug, endu upama na ambugen su tau ba antu, endu di makatalima sa ustu, ha? Na ya nin mana na nia ba, na ped sa lekanin mun su lipunget nu Allahu Ta'ala. Lu sa lekanin su lipunget nu Allahu Ta'ala. Ika-11 na tig nin na, أن يضعف ولاؤه لدينه ويكون ولاؤه في هواه، فلا يسعى إلا في طلب شهواته وإرضاء نزواته. Su tau antu na malubay i support nin kanu agama nin. Uway, malubay lini nin kanu agama nin. Uway, matag pagagama na da bun. Upama na pembiwangen bu. Pembiwangen bu su kapagagama. Endu bu amaingka kalini. Uway, endu ya aden a kuana, unutan nin, endu ikiwa ginawa nin. Uway, uway. Na serta na ya masela a pagatawen nin, na su endu ikiuga upama na kalinian na kiuga ginawa nin. Upama na endu ikiuga ginawa, masugat a ginawa nin a kalinian nin. Magidsan i pakaayun sa kitab, endu di pakaayun sa kitab, antu ba i galebek nin. Ya nin mana shahwa nin. Na taupan ka amaika kanu tau i maya ba. Ngin antu ba linganan tanu? Malubay i kapet nin kanu agama nin, kapembiwangen nin bu su agama nin. Na nu maitu bun, na su ya nin kamailayan, endu kiuga ginawa nin, tu ba i katimbayan nin, unutan nin. Uway. Magidsan i pakasugat sa kitab, endu di pakasugat, na tu ba i enggulan nin. Da den kuinta. Ya nin mana nia ba a tau na lu sa lekanin su lipunget nu Allahu Ta'ala. Lu sa lekanin su tanda, lu sa lekanin su lipunget nu Allahu Ta'ala. Ika-12, na tig nin na, أن يكون سعيه للدنيا حثيثا وهو غافل عن أمر الآخرة. Na su tau katamupan ka ya kaaden nin, ya nin kaaden, na ya tidtu-tidtu a amaingka pembagelan nin na kadudunia. Uway. Na pelipatanan nin su akhirat nin. Uway. Su dunia, na tidtu-tidtu mabagel sa lekanin. Na su akhirat nin, na pelipatanan nin. Madakel a tau a maya ba, manga pagali ku manga Bangsamoro. Uway. Aden antu na tabia makasapu tabia, na ya nin bu kadsambayang a Giamat. Udi na aden antu endu bu pedsambayang upama na katelang. Sambayang sa duhur, mapakay asar antu da den, magriba da den. Aden antu na sambayang man sa subuh, na da den duhur, asar taman kanu kuana libeli. Aden pan antu na Giamat bu. Uway, na aden antu na, uway, edsambayang san ugaid a masugat a ginawa nin upama na manga maasiyat a enggalebeken nin. Da problema. Da sa lekanin intu. Na ya nin kami tidtu a pagapasen nin na kadudunia. Na ka entu ba i pedtalun antu, pelipatanan i akhirat nin antu ba. Ya nin mana na dikena pagagama sa tidtu-tidtu. Na taupan ka maitu ba na lu sa lekanin su isa a tanda a lipunget nu Allahu Ta'ala. Kakalipungetan nu Allahu Ta'ala. Ya pidtalu nu Allahu Ta'ala sia sa dalem sa Suratul Isra. Na tig u Allahu Ta'ala, من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذءوما مدحورا. Entain, tig u Allahu Ta'ala, i tau a ya nin kalinian na makua nin su dunia. Entu ba i niyat nin. Su akhirat nin na da bun sa lekanin intu, na ya masela a tidtu a nan sa pusung nin na kakua nin sa dunia. Na inggay nami, tig u Allahu Ta'ala, sa lekanin intu ba. Ugaid a endu ba i kalinian nami makua nin, di nin man makua langun. Ugaid a amaingka den, ya apia ngin panenggan nu Allahu Ta'ala sa kadudunia. Ugaid a ya nin tila, ثم جعلنا له جهنم, ulian antu na ya nami baluyan na su naraka jahannam, يصلاها, a lu ba makaludep. Amaingka di edtaubat sekanin. Sa ngin i manggula nin? مذءوما مدحورا. Makaludep ba sa naraka jahannam antu sa makalusak den. Na endu ya nin maana na da den limu sa lekanin ka makatangkan sa kanu limu nu Allahu Ta'ala. Na entu ba. Na tembuan tu ka pipia na benal, manga pagali ku manga Bangsamoro. Na bali misek tanu bun ka taman i nia sa aden pan nasama tanu pat timan. Pat timan, nia tanu sa 12 nia. Na ika-13, manga pagali ku manga Bangsamoro, na tig nin, أن يقارف الكبائر الموبقات التي تجلب عليه سخط الله وغضبه. Na su taw antu na ya nin den, tamupan ka ya nin den, ya nin maana na ya nin den ukit sa entu den ba i upama na penggalebeken nin na su manga sia makabaladusan. Uway. Makabinasa. Kagina ya nin kapegkabinasa na ikalipunget u Allahu Ta'ala sa lekanin. Mana su kadzina, endu kapriba, endu su manga pan a manga kabaladusan a manga masela, kapamunu, kapanalimbut. Ya nin maana lu sa lekanin su lipunget u Allahu Ta'ala. Na uman i isa gedam-gedamen i nia ba. Ngintu? Da sa lekanin i nia ba. Uway. Upama na nia ba i kapedzina. Upama ka makabinta. Na aden antu a sia mambu sa da pan ged di pan makabinta ka lu kanu barrio nin. Na aden antu a masu men ka masu bastante benal ka da benal. Mananggila benal sa upama na tabia bu a, dikena nin kaluma. Ugaid a u makatangka-tangka, labi na makabinta lu sa Manila antu. Lu sa Manila. Na di kapedtiap. Maitu bun i nia ba i kapriba, taman kanu manga ped pan a manga kuana pan. Malini a benal mamunu. Malini a benal mangi-squat sa lupa. Malini a benal sa upama na endaw san a masugat a ginawa nin. Ka di nin ipegkagilek su Allahu Ta'ala. Na entu ba. Ngin antu, أن يقارف. يقارف nia, na tig a basa Arab a يقارفه أي يخالطه. Ya nin maana na kanggalebek. Uway. Kanggalebek, entu den ba i upama na ipedsimbul nin, ya nin maana penggalebeken nin na su manga masela a manga kabaladusan, na maitu ba sa nalabit antu. Ika-14, أن يكون بذيء اللسان، خبيثا، قذافا، ظالما، يتقيه الناس لفحشه وسوء عشرته وكثرة ظلمه وتعديه حدود الله. Na su taw antu, na tamupan ka lu sa lekanin su nia ba a sipat, ngin? Di mapia i dila. Ya nin maana na maug i kadtalu nin, kambitiala nin, maug i ngali nin. Entu ba su mebasa tanu, maug i kangungali. Maledsik i kangungali, ka makasemu. Na di mapia sekanin, talimbuten. Endu ipegkagilek u manga taw su entu ba pangandamen nu manga taw. Uway, edsanggilan nu manga taw, sabap sa kagina entu ba kaug nin antu. Magidsan bun i sa ngali antu, kambitiala nin. Endu maug i upama na kapagubid. Maug i upama na kabakat. Ka di makalaim sa madakel a taw kagina maug i kangungali. Endu madakel benal, talimbuten a benal. Endu panibaban nin su manga kawagib u Allahu Ta'ala. Ya nin maana na ngalimu-limud sa maya. Na endaw kanu pedsabayang, manga pagali ku manga Bangsamoro, sa maya, ngin a kadakel, amaika pakikilengen tanu i bitiala nia, su kadakel u manga maug. Kagina ya tanu pembitialan nia na manga tanda a kalipunget u Allahu Ta'ala sa kanu ulipen nin. Na tamu pan maitu ba ka kuana na aden den manga mawag a ya nin maana kasungkang i na tamuan nia kakineg tanu i manga bitiala nia upama na kangalabit nin bang-bang a nia manga mawag. Na entu ba, tamupan ka su taw ba antu, ka lu sa lekanin maug i kangungali. Ka nia ba i ngali ba nia, manga pagali ku manga Bangsamoro, mana bun su nambitiala tanu a inidsan su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam u ngin den ba i ped a kadsabapan a kapegkaludep u manga taw. Madakel a sabap a kaludep u manga taw sa surga. Kagina kapegkaludep sa surga man, manga pagali ku manga Bangsamoro, na dikena ya kapegkaludep a taw sa surga, ya nin maana na pegkuwinta sa simba nengka anan, pagalagay, upama nu pagalagay, dikena. Ugaid a pakaludep ka sa surga, sabap, pakadsabap sa kanu entu i simba nengka antu sa Allahu Ta'ala. Pakadsabap sa kinanggalebek nengka antu sa kanu manga inisugu nu Allahu Ta'ala, kinadsanggila nengka sa kanu inisapal nin. Kagina amaika pegkuwinta, na di ka makaludep sa surga amaika egkuwinta ka, da magaga na galebek nengka anan amaika ya kuwintan i alaga na surga endu kuwintan i limu nu Allahu Ta'ala. Kapila pan, upama ka pedsambayang anan sa lima waktu a papalumanan tanu nia pembitiala. Ka pedsambayang sa lima waktu a kapila, upama na satiman a waktu. Anan tu a 15 ka minutos. Na su lima timan a waktu, na pila? Di bun ka sakuras. Manga pagali ku, manga bangsa, manga labi 50 ka minutos bun i kabaluyan nin. Na ngin kun su 24 atawa ka su 23 ka oras, kagina dikena ba sagay na 24 ka oras. Na ngin i nin, langun-langun na ipegkuan nengka kanu limu nu Allahu Ta'ala, kapeyakaw nengka sia sa lupa nin a nia. Kapengginawa nengka sa kanu upama na entu i sambel antu a inikuan nu Allahu Ta'ala sa kapegkan nengka kanu rizki nin, kapaginem nengka sa kanu ig nin. Langun-langun, kapedtulug nengka na langun na lawas nengka pan anan, ya nin mana di ka makaludep sa surga sa amaika pegkuinta. Ugaid na pakaludep ka sa surga, sabap sa papedsabapan nu Allahu Ta'ala i galebek nengka antu. Pinaginugutan nengka su Allahu Ta'ala, pidsanggilan nengka su langun i inisapal nin sabap lu, na entu ba i nakadsabap a inikalimu ka nin, na nakaludep ka sa surga. Na ngin i madakel a sabap a kapegkaludep u taw sa surga sia sa kanu manga galebek? Enggu makaidsa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Taqwallahi wa husnul khuluq." Gilek sa Allahu Ta'ala, endu kapia na palangay. Entu ba. Na edsan manem u ngin i madakel benal a kadsabapan a kapegkaludep u taw sa naraka. Na tig nin al-famu wal farj. Su ngali nu taw, endu su sangulan nin. Kagina mambu, nia ba i ngali a nia, na ngin i galebek nin, pedtalu pedtandang. Na amaika di nengka masugat, na ngin kun su mategel i kuana, kambitiala nin. Mategel i kandadab nin, tig u kuana, na subla i kadakel a peliu sia sa ngali nin a mawag langun, na langun antu ba na pakapanaraka salkanin. Na su sangulan manem antu na pegkua sa kiug. Na tembu antu ya nin mana, na entu ba, endaw ba entu, dua timan antu, kapedtalu-talu antu, na sia sa palangay. Na tembu antu ya nin mana, manga pagali ku, manga bangsa, tembu nia ba, na labi tanu tig ika-14, na maaden sa mawag i kangungali nin. Ha? Na nia ba, kaped ba nia ba kawag a kangungali nia, mawag i dila nin. Ka mategel talu-talu sa di mapia, kadsabapan a kanaraka nu taw sa maitu ba sa bitiala tanu antu a nalabit nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na entu ba. Na nia ba ika-14 a nia, na maaden su taw antu sa mawag i kangungali nin, endu mategel manendit sa da kawagib nin, endu matalimbut, endu ipegkagilek u manga taw, pangandaman nu manga taw, sabap kanu kawag nin antu, endu su di kapia nu upama na kapagawiden nin, endu su kadakel kapedtalimbut nin, endu su kapedtibaba nin kanu manga kawagib u Allahu Ta'ala sa ya nin mana di nin ipedtunay. Pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tig u Nabi Muhammad sia kanu hadis nin, "Inna sharran nasi indallahi manzilatan yawmal qiyamati man tarakahun nasu ittiqa'a sharrih." Tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya den tig nin ped, tig nin a mawag a benal kanu manga taw lu sa Allahu Ta'ala i bangkatan nin, mawag a benal i bangkatan nin entu ba a taw lu sa Allahu Ta'ala sa amaika mauma su gay a mauli, na su taw antu a tinagak u manga taw, ya nin mana tinangka nu manga taw, sabap sa ipangandam nilan su kawag nin. Uway. Na madakel a taw a maya ba. Di gaid kalinian a taw upama na mite. Di gaid kalinian a taw sa upama na ipaguyag nin kagina makasemu. Makasemu i ngali nin. Endu makasemu i kambitiala nin. Endu madakel i mawag nin. Na bali a kalinian nu taw tangkan nin. Tig nin a man temi di ta pakapagilay. Di dasan kana taw. Na nia den ba i ped a tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mawag a benal i bangkatan nin lu sa gay a mauli a maya ba i style nin a taw. Na ika-15, manga pagali ku, manga Bangsamoro, ya nin mana tanda sa amaika sia ka aden kanu taw i nia ba, na usay kanin su lipunget u Allahu Ta'ala na tig nin, an yatashabbaha bil kafirin wal fasiqin, wa yakrahu tashabbuha bi ahlil iman. Amaika su taw ka ya nin kalinian a pamagigilingan nin na su manga taw a manga kapir, endu manga pasik. Na ingatan a taw i nia ba ka kapamagigiling ba nia, ha? Na ya nin mana, tamupan ka pamagigilingan nengka i kaped nengka, isa a taw kapir atawa ka dikena kuana, ya nin mana, sia nengka pamagigilingan, sa kagina di silan pakasugat sa kanu agama, na entu ba, na ya nin mana, entu ba su kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Entain i tibaban nin su manga taw. Ampun, entain i taw, upama na, pamagigilingan nin su manga taw sia sa kanu manga ukit nilan. Ikaisa sia sa kanu kapagagama. Uway, manga galebekan sa agama, udi sia sa kanu manga adat. Antu ba manga adat, di pakasugat sia sa kanu agama. Uway, kagina manga adat-adat bun, uway, di pakasugat. Na ya nin mana fahuwa minhum. Nakuyug bun silan. Na aden antu ya bitiala na maya dikena bun mawag mambu ka da bun madaw i haram. Na tanudan ka, niya ba i kapembitiala sa haram a niya, na dikena ya bu pedtalun a haram i maya tamupan ka di matun san sa Qur'an anan, endu siya sa hadis i maya lafad a haram na dikena haram. Tuntayan ba niya manga pagali ku manga Bangsamoro. Ka ya pedtalun a haram na mawag. Amengka ilen ka i definition na haram, na tig u manga ulama, al-haram na ma yu'aqabu fa'iluhu, su entain ngani i masiksa i enggalbek un, mapanis i enggalbek un, wa yusabu tarikuhu, na kabalasan na minta i temagak un. Ya nin mana na dikena ya bu kapedsabut sa haram a edtalun i maya amengka da, di nengka matun i dalil nin sa Qur'an endu hadis i maya mismo a haram, na entu ba i haram nengka. Enduken, madakel san i manga galbek a di nengka matun i da nin labita sa haram. Ugaid a kagina kapendalilan niya siya sa Qur'an endu hadis, na aden san haram a pinatakid sa haram. Aden menem san manga dalil a am, ya pedtalun a dalil a am na nakuyug nu ba. Da nin edtalu a wayruun ba kuyug i upama na mawag. Ngin i upama nin? Dikena ba pidtalu nu Allahu Ta'ala siya Suratul Ma'idah i tig nin, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Edtabangi kanu siya sa kanu mapia a galbek, ha? Ya maitu na su gilek sa Allahu Ta'ala, endu siya sa kanu mapia a manga galbekan. "Wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan." Enda kanu pedtabangi siya kanu manga galbekan a aden lun i kabaladusan endu kasungkangan sa Allahu Ta'ala. Na tamupan ka makatabang ka sa galbek a di mapia, na haram bun ba entu. Apia pa ya nin kani da nin edtalu i haram, na haram bun ka ya pedtalun a haram na mawag. Ya pedtalun a haram na ya nguna manga masela a manga kabaladusan. Na aden sa manga masela a manga kabaladusan na da mapetak sa haram, ugaid a tig u manga ulama, ya pedtalun a ta'rifan a haram atawa ka masela a manga kabaladusan, kabair, na ya nguna tig nin a manga galbekan a aden lun i malabit u ba i aden lu ba manga panis. Aden manga panis nin, endu makamana-mana aden lu ba sa nalabit kanu entu ba i makamana-mana warning. Ya nin mana mawag i kabawangan ka. Na haram bun ba entu. Uway, haram bun ba entu manga pagali ku manga Bangsamoro. Ka entu ba i pedtalun antu a haram, amengka ta'rifan ka tidtu-tidtu, na entain ngani i kabalasan i temagak un, na masiksa menem i enggalbek un. Nia mana na madakel ba nia mawag, anan antu di kadtalu sa haram i upama da nin edtalu, mawag bun, nakuyug bun sa upama na haram manga pagali ku manga Bangsamoro. Upama, dikena tepak upama, ngin i kakan un, kakan sa watu. Na dikena, di haram kakan sa watu, di nengka matun i dalil nin. Nu pansan, tukay ka kumakan man i watu, upama. Na entu ba i bitiala, manga pagali ku manga Bangsamoro, tembu nia ba anan antu a maya kapamagiging. Na maya kapamagiging, dikena haram ka kapamagiging. Na kagina su kapamagiging endu kuyug, mawag. Lu sa kanu ta'awun. Lu sa kanu kapedtabangi sa upama na ithm, ka kabaladusan intu a galbek. Kapamagiging antu sa upama na kapil. Ha, pamagigingan ka siya sa kanu manga adat nin. Pamagigingan ka siya sa kanu manga namba sa manga kapaganduli nilan anan. Ha, upama ka su taw na dikena bun pedsakutu, dikena bun pedsirk, ugaid a kasuputan ka i pedsirk. Na endu kuyug, upama kasuputan ka i pedsirk. Ati nengka dikena bun man haram. Na ugaid a ngintu ba galbek, inisapal u da isapal. Na entu kuyug sa tig nin, "Wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan." Da kanu pedtabangi siya sa kanu manga galbek a kabaladusan, endu upama na kapanibaba sa kanu manga pangitaban nu Allahu Ta'ala. Tamupan ka midtabanga ka, endu upama na midtampila ka sa galbekan antu na, ngin i haram endu dikena haram, halal atawa ka endu san. Lu kuyug sa haram manga pagali ku manga Bangsamoro, tembu antu, ya nin mana, na nia ba ingatan, pipianan a benal nia ba, ya nin mana ika-15, an yatashabbaha bil kafirina wal fasiqin. Ya nin mana na su taw antu na tamupan ka lu sa lekanin su galbek a mamagiging sa kanu manga kapir endu manga fasik, siya sa kanu manga adat nilan, endu manga ukit nilan. Upama ka siya sa kakan. Na ngin a kakan sa ya nengka isungit a biwang atawa ka kainem sa biwang, endu kuyug. Endu kuyug. Na inisapal. Na kagina ka inisapal, haram u dikena haram? Na ngin pan, endu su kapamagiging, ya nin kalipungetan, ya nin di kalinian su taw ba antu na nakapamagiging kanu manga taw a manga pamaginugut sa Allahu Ta'ala. Ya nin mana makagrida, ya nin kalinian a pamagigingan nin na su manga taw a manga kapir, na su manga fasik, manga fasik a nia pedtalun a manga fasik a manga taw a pedsungkang bun. Dikena uman kapir, uway, penggalebek sa manga kabalusan a masela, di silan pedtaubat. Na nia menem i manga, ya nin kabensian nin i kapamagiging kanu manga taw a manga, ya nin mana pamaginugut sa Allahu Ta'ala. Ika-10 lun na malasen. Takip, kapupus i uras tanu a nia. Na su taw antu, ya nin mana na an yatalabbasa bish-shirk. Ya nin mana pedsakutu. Upama ka dikena ged mapia i kapedsakutu nin, na nan sa lekanin su galebek a upama na nan sa madidalem nin a pedsakutu. Wa yaqa'u fihi, endu tu ba i penggula nin a kapedsakutu antu. Thumma la yuwaffaqu ila tawbah, mauli na di makataubat. Na nia den ba i tig nin i mawag a benal galebek a taw na kapedsakutu ba nia, kagina ka maitu na nia ba i ped a nia kanu manga tanda-tanda, manga tanda a amengka aden lu kanu taw na lu sa lekanin su lipunget nu Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu, na ngin i kaputusan, manga pagali ku manga Bangsamoro, na maya. Upama ka maya kanu taw i nia ba, na ya taman a madtalu tanu a tanda. Di tanu enggulan i peksen tanu i maya namba na naraka. Udi na maya namba na upama na napasad i ya nin mana nalipungetan nu Allahu Ta'ala sa tidtu, sa ya nin mana makanaraka. Ya taman a madtalu tanu na manga tanda-tanda. Kagina di tanu kasigu. Aden antu na edtaubat, magumbay. Maitu menem, umengka maya tanu a taw a mapia den a benal i inugut nin. Na entu ba i tindeg u Ahli Sunnah wal Jamaah, tindeg u salafus salih, na di u menem kukumen sa ya nin mana maya sigurado ba na pakasurga. Ugaid na maya, ya bitiala, ya nin katimbelan, na tig nin a faman kana da'buhu ta'atallahi, entain i taw a ya nin style na kapaginugut sa kanu Allahu Ta'ala. Nia ba, upama na istila, upama style, wa rasuluhu, endu kapaginugut kanu sinugu nin, fahadha asa an yakuna mimman yuhibbuhu. Na kagina ka maitu na nia ba a taw, na insha Allahu Ta'ala, na nia ba i taw a nia kalinian nu Allahu Ta'ala. Nia ba a taw a nia, ya nin mana, ya nin style na kapaginugut sa Allahu Ta'ala endu su sinugu nin. Na entain menem i ya nin kada style nin na mateges mungkang sa Allahu Ta'ala, maya den ba, lu sa lekanin su manga tanda-tanda nu pedtalun antu a lipunget nu Allahu Ta'ala sa lekanin. Na lu su kasungkang sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namba na nan sa lekanin su tanda a lipunget nu Allahu Ta'ala amengka di magumbaya, na delikado. Kagina enduken ka di tanu pedtalun, manga pagali ku manga Bangsamoro. Entu ba i tindeg u upama na Ahli Sunnah wal Jamaah na di nengka madtalu sa tig nengka namba ba naraka den ba i namba a taw. Di, ya taman a edtalun tanu na manga tanda-tanda sa kalipungetan nu Allahu Ta'ala, kagina entu ba aden antu na magumbaya, kagina aden a nia hadis a nakabpun kani Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu. Sabenal-benal kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya nin pidtalu na tig nin, "Innar rajula la ya'malu bi amali ahlin nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira', fayasbiqu alaihil kitab, faya'malu bi amali ahlil jannah, fayadkhulul jannah." Sabenal-benal tig nin, na tig i Ibni Mas'ud a nia, nia kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na aden tig nin isa a mama, na entu ba a mama ba antu na ya nin galebek na galebekan a taw upama na kanarakan. Entu ba i katimbelan nin. Ilay nengka na langun a galebek nin na kasungkangan, galebek a taw na naraka. Taman sa magan den sekanin matay. Nangakap ka enggu su magan a matay entu ba a taw. Ka upama na ya nin pidtalu a zira, ya pedtalun a zira, ya sakahasta, upama taman sia i, taman sia, namba i zira. Tig nin minal mirfaq ila atrafil asabi. Ya ba. Ya nin mana, ya nin katimbelan, magan a benal tig nin. Ka upama na magan matay, fayasbiqu alaihil kitab, na nangakap ka ya mimbuat a nakaukul sa lekanin, na faya'malu bi amali ahlil jannah, na nasalin ka ya nin nanggalebek a galebekan a mapia. Ya nin mana nakataubat, kagina nia ba su pedtalun antu a husnul khatimah. Mapia i pinagakhiran nin. Na ngin i resulta nin, fayadkhulul jannah, makaludep sa surga. Wa innar rajula, sabenal-benal kanu isa menem a mama, la ya'malu bi amali ahlil jannah, na ya nin penggalebeken na galebek a upama na manga taw antu upama kasurga i galebek nin. Ya nin mana su pamaginugut. Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha, taman sa enggu tig nin su magan a benal ka ya bu na aden tig nin kanu pageletan, su pageletan nu upama na kasurga nin illa zira, na paidu bun a benal. Na fayasbiqu alaihil kitab, na nangakap ka ya nanggula mimbuat nakaukul sa lekanin, na faya'malu bi amali ahlin nar, na ya nin nanggalebek na galebek a kanarakan, ya nin mana mawag i pinagakhiran nin ka nasalin. Nasalin. Na ngin i makaludep sa naraka. Na tembu antu, ya taman a mambitiala, ya taman a kapembitiala sa nia ba i manga tanda Amaingka maaden kanu taw i nia ba i nangayabit tanu ba na nailu salkanin su tanda nu lipung u Allahu Ta'ala. Uway, di nengka makukum sia, i mana na entu ba sigurado na pakanaraka. Maitu man su taw antu amaingka ilu salkanin su kapedtinidtu kagina di ta kasiguru. Ka aden antu su mbalingan antu, maitu ba sa hadis antu pimbitiala tanu, su taw antu na makadtawbat. Kagina aden antu na entu ba i upama na inenggay nu Allahu Ta'ala salkanin a bagi. Inunta su singangaw nin na sungkang a benal, nangakapanggu sa magan matay. Na upama na kadtawbat, madakel a benal manga pagali ku, manga Bangsamoro, maya ba a taw. Mauga benal, ulian antu na kadtawbat. Na aden manem katun nengka a su taw na pumpunan nin mapia gaid, ulian antu na ya nin man pimbawangan na kinanaraka. Ugaid na maya i manga bitiala nu manga ulama. Aden mun sia, upama na pegkuanan lun. Sa maya, su taw a tidtu-tidtu ikhlas i kapagagama nin, na insha Allahu Ta'ala, ya bitiala nu manga ulama na malega mun i lusa ku Allahu Ta'ala, sa ya nin mana na aden antu a ya kasabut sa nia na amaingka mambu, semba mambu. Na panun antu maya tidtu na paginuntulan ta, ulian antu ya nin murisulta, di. Ya katatapan sa nia ba, aden satiman a hadis a nambitiala, a nia ba i makamana-mana pakatantu sa nia ba i hadis. Sa ya nin mana, ya bun katatapan na su taw antu na aden antu matag pagagama sa kapayagan nin. Na dikena besen ka usa madidalem, dikena ikhlas. Na entu ba a taw, na entu ba i upama na entu tabia bu, na amaingka di makadtawbat, ya katatapan na entu ba i ya nin pagakhiran na naraka. Inunta pagilayn ka mapayag a benal ka aden tudtulan sa nia ba a hadis, ya nin katimbelan na kinambunua. Na nangakapang ka enggu su nakatelen su manga Muslim sa kanu kinabait antu, na tig u manga sahabat, aden isa a mama, tig ilan tidtu-tidtu i kaulu nin. Ka basta madakel benal a napatay nin, nabunu nin. Enggu su maitu, na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka, pidtalu kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i entu ba, na tig naraka. Na bali nasabangan su manga sahabat ka maya panun antu. Amaingka mana ba i upama na kaulu nin, madakel benal a napatay nin. Na sekitanu nin entain pan tig iyan i makasurga, uway, da silan edtalu-talu. Da silan edtalu-talu. Enggu su nakambalingan bunua, na aden minggulid lun sa tig nin, ilayn ku kun ba, panun antu ka nadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i entu, maulu benal a mama i nia kuana, nangakapang ka enggu su kuana, mimbunua mabaluman, na nia pinggulid iyan a nia ba sa kataw a nia mama na nasugat. Nasugat su mama antu, nasugat a busug. Su mama antu a maulu, na bali naangel. Nia nin pinggula, na da sekanin makatig na makin midsuicide sa binunu nin su ginawa nin. Na kagina kabunu nengka i ginawa nengka naraka ka. Da makatig. Na enggu su maitu na mimbalingan su mama lu kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig nin, saguna tig nin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, palitiaya aku tig nin sa seka na sinugu ka nu Allahu Ta'ala. Ka benal bun tig nin su pedtalun nengka antu, su mama antu a maulu benal na naraka besen tig nin. Nduken tig nin? Kagina naangel, na makin nin binunu i ginawa nin. Na nia ba, tig u nia ba. Kagina aden satiman a riwaya, aden satiman a hadis, maya bun ba i kalagidan nin a tig nin, wa inna rajula la ya'malu bi amali ahli jannati fima yabdu linnas. Aden tig nin isa a mama a penggalebek sa tidtu-tidtu a galebekan a kadsabapan a kasurga. Ya nin mana penggalebek sa galebek a mapia sia sa kanu kapegkailay nu manga taw lun. Ugaid na nan sa madidalem anan na sakabias. Ya nin mana na insha Allahu Ta'ala, amaingka su taw pedtinidtu, na ya katatapan insha Allahu Ta'ala, pangenin ta na makatangka ka sa maya ba, sa ya nin mana maya ba. Pero guna benal kapagasurgan, inunta dikena besen ka makanaraka su pakanaraka man antu, dikena ka pakasurga, ugaid na dalem ka maitu na entu ba i tindeg u Ahli Sunnah wal Jamaah sa kanu nia ba i manga taw, na nia ba manga taw su pamadtawbat antu. Dikena maitu i sa sakabias antu i upama na pusung nin. Kagina entu ba sa satiman antu hadis. Kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro na tembu antu, ya dait kanu taw na tatapen i kanduan nin. Mana bun su kapamalabit tanu, pakadakel na taw i kandua sa ngin su pedtalun antu sa kanu, upama na tig nin, Allahumma inni as'aluka husnal khatimah, wa as'aluka taubatan nasuhan qablal maut, wa as'aluka, Allahumma thabbit qalbi ala dinik. Nia ba a dua na dait a benal indua nu taw sa katatapan. Ya Allah, Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Ya Allah, pangeni aku sa leka sa mapia i pagakhiran ku. Wa as'aluka, endu pangeni aku sa leka, ya Allah, taubatan nasuhan, sa makadtawbat aku sa tawbat a mapia. Endu wa an tuthabbita qalbi ala dinik, endu tatak ka su pusung ku kanu agama ku, agama nengka. Sa di aku makasibay. Kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro, na apia sia ba taman, kagina malu nakasubla i uras tanu nia. Na mangeni-ngeni tanu sa Allahu Ta'ala sa pamalasan tanu nin sa tidtu-tidtu a balas. Endu tatapen nin sa lekitanu su tidtu a iman sa Allahu Ta'ala, endu makatangka tanu kanu maya ba i manga lipunget u Allahu Ta'ala nia. kuana sa endu su taw a upama ka aden sekanin niya ba na magumbay sekanin, taubat sekanin kagina duan-duan nin. Ka dunya niya na magambung i niya pedsagadan tanu bu. Dikena pan siya su tidtu-tidtu a katayan nu taw. Dikena pan siya su tidtu-tidtu a penggugunanamen nu taw su mapia, ka magambung i niya. Langun-langun na pebpatay, miskinan dikena miskinan, pedsikat dikena pedsikat, na pebpatay langun. Pembalingan lu sa adapan sa Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu, na ya man mauli na pedsukuran tanu sa Allahu Ta'ala, tidtu kadsukur, maitu bun su manga pagali ku manga babay, pegkapet sa kanu United, na pamaasan nu Allahu Ta'ala silan, su langun-langun nu sekanu manga pagali ku manga Bangsamoro na makikineg kanu niya muhadara tanu, dars tanu siya bu taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.